Mae ardal Bryniau Clwyd yn ardal hynod iawn o ran I tirlun a'r bywyd gwyllt, a dyn ni am geisio edrych ar ôl yr tirlun yma. Ac y bwriad oedd gweithio hefo'r porwyr sydd yn defnyddio'r tirlun ar gyfer cynyddu i'w stoc a magu i'w wyn, I drio gwneud cysylltiad rhwng y tirlun a'r cynnyrch, ac hefyd rheolio mewn gwell ffordd ar gyfer bywyd gwyllt. Nath y prosiect yma rhwngthon ni fel ffermwyr a Glyn yn Dinbych gychwyn yr ha yma pan oedden ni'n penderfynu gwerthu'n wyn yn lleol a'i frandio fo fel cig oen o Bryniau Modd Ame. Dyn ni wedi cychwyn efo'r cig Bryniau Clwyd yma yn y Tweedmill a mae 750,000 o bobl yn dod drwy'r lle, so ydyn ni werthu dipyn ohono fo I bobl lleol ag oddi bell I ffwrdd. Mae tua hanner o wyndiroedd y byd wedi cael ei lleoli yn Ynysoedd Prydain, ac o ran hynny, dyn ni wedi colli tua 40% ers yr ail rhyfel byd. Felly mae o'n adnodd hynod o bwysig, ac mae o ran bwysigrwydd bywyd gwyllt ar lefel rhyngwladol o bwysig. Felly mae'n bwysig yn bod ni'n edrych ar ôl yr adnodd yma. Efo'r grŵp ffermwyr yma, maen nhw'n gwarchod y tir ymysg I gilydd ar y Bryniau Clwyd, a wedyn maen nhw'n cadw'r tiroedd yn ansawdd gorau I gynhyrchu'r wyn bach neis yma. Mae'r bobl yn dod I holer rwan wedi cael blas ar y cig oen Bryniau Clwyd yma. Maen nhw wedi dotio at y blas ac yn dod I holer bob wsos. Di'r anifel ddim yn teithio am bell o gwbl I gael ei ladd, gan bod o'n mynd jyst lawr y ffordd I Dinbych sydd 10 munud chwarter awr I ffwrdd. Mae'n un beth da I lles yr anifel ac i'r amgylchedd. A hefyd mae'n neud dioni i'r Tweedmill, achos mae'n siop ni yn pen draw y building a maen nhw'n gofod cerdded drwy'r dillad at siop y fferm. So maen nhw'n mynd I gwerthu ar y ffordd I mewn I fama hefyd.